háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 31 tarík, 7 mac, 2021, aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onora beggúnoré juma mubarek. Aijja yá házir óilam onorar muúntun kessú Ruáingar information loiyóre. Hás gorí aijja furá Ruáinga zatire kessú hotá hoiyúm de, endilla kessú zorurot fúna forede hotá de. Añára Ruáinga zatir bútore zedún lidar asé, zedún organization asé, zedún tonzim asé, inor beggúnor bútottún hon dhaiwaye añára Ruáingare wabesi gorí faribó, en hoilé yián aijja kúlasa onorare buzái diyum. Ar Arkanor bútore zennúa Mog bagi asé, etará añára Ruáinga zatire hondilla hondilla gorí zulum ókkol gorér, yehón zenin Arkanor bútore asé, inor oddo betor besahara gorí felaiyóre taráre zaibolla aros gorédde, hókum gorédde, endilla kessú hóbor hoiyúm. Ar militari loiyóre, Mog bagi loiyóre endilla cópru cók thorozu kessú zagar mazé héndilla thaime thaime hámla gorér, ar Mog bagir torfóttun zaga inore yó kobza goríbo hoiyóre statement lekédde, inor babute yó hoiyúm. Acá gorídde furá Ruáinga zatiye aijjar hóbor fura foijjonto fúniba. Añí foila cúrur mazé hoiyúm de, Bangladecór muhájir kemor mazé yóntun ek háftattú bicí ódde, dui háfta ódde, fottí ekdin dui ekzonor dóre madalor, dui ekzon kidnapor. Ín hontará gorér, yián zainto mone hoór hoilé, age hotá uán hoi fela forer honnán, añára Ruáinga zatire repatriation hone gorí faribó? Ruáinga zatir bútottu háli, Ruáinga zatir bútore 11wá tonzim asé. ARSA, RSO, Islami Mahaz, ARA, ARO, Monna group, Harun group, Mucca group, bout dhoilla group ókkol asé. 11wá group asé bóle. Ere bútottun añárar kessú murubbi ókkol loiyóre aññí loi cóo basí loilam de, zennúa Ruáinga Solidarity Organization, RSO asé, etará baade ar honókiye Ruáinga zati inore Arkanor mazé wabedde félai no faribó. Yián habos fonnale hotá, yián selec diya hotá. Ruáinga inore Arkanor mazé RSO baade ar honókiye wabes di no faribó. Yala kiyólla híyanot aiyé. E Ruáinga zati ibáre ya zenin RSO torfóttu gorér, fottí din larái soler fán, Arkanot zendilla Mog loiyóre héndilla ARSA loi larái soler, endilla óde óde kemor mazé yó fottí ekdin madar larái soler de, ín RSO hoóde tonzim íbaye maredde. Kiyólla maredde? Tuáñra decót zogói, duniyar torfóttu honókkada rait no dite, duniyar torfóttu tuáñrare wabesi gorí no dite, tuáñra zagar mazé tuáñra zogói, noóile tuáñrare ere kemor mazé fúrai felaiyum. En hoi RSO tonzim zannú asé, ibáye marat dóijje. Hé tará aró endilla endilla information hóbor ókkol aiyédde, zetékkal foijjonto Ruáinga iín Arkanor mazé hé duromma gaththí buskal no zagói, étodin foijjonto marat tákibo en hoór. Hone? RSO ye. En óile hítara baade ar honíkiye honó añára Ruáinga zatire wabesi gorí faribó né? No faribó, yián berkúl gollot hotá. Ze honókiye Ruáingare wabes li zaibó héngori báffe héngori to gollot óibo, yián no de hotá, no faribó honíkiye. Kiyá? Añárar ARSA asé, aró ARA asé, aró oinno organization ókkol asé, aró hodún lidar ókkol asé. Iín beggúne ki saádde? Ruáinga zatir hók zetákkal no de, etákkal mone hoilé Ruáinga dukkót tók tará Arkanor mazé agoddó zulúm háibolla abar no zouk héngori fottí uggúa organization, fottí uggúa lidaror part, fottí uggúa tonzim ókkole endilla báfer. Mogor zeno RSO asé, etará hoódde Ruáingare raillote no diyum. Tuáñra duniyai ók, Ruáingar lidar ók, Ruáingar organization ók, Ruáingar tonzim ók, zeto kucíc goríba goró, hók lobolla, añára tuáñrare hók loito nodiyum. Zennó RSO asé etará. Tóile añára hók loibolla óile añárattú kessú thaim muúmikká za foribó, muúmikká sofor gora foribó, zodi ki hók loiyóre añára Arkanot zabolla acá gorídde óile. Añárare hók loibolla thaim nodibó, RSO ye koum fúrai felaibó. Fúrai feler. Kemor mazé fottí ek din dui tin zonor dóre marer. Mori nozargói, kessú basi táker, ar kessú mori zargói, giyói de háli eggúa mori giyói deikkó. Tóile ehónor mazé Bangladecór kemor mazé añárar kessú maa boináin dolo ói ói, endilla añárar kessú bái boináin dolo ói ói ri Bangladecór hókumotor hañsé bisar sar halla RSO lla. Añára hoóde RSO no sai, añára RSO r bisar sai, añáde añárar fuzzíyan mari feler, añárar fuzzíyan kidnap gorér, añárar fuzzíyan dóre guli gorér. Añára hoóde bisar sai. Añára hámic kom koumor e Ruáingga zatir muúntu aiyóre hoóide, tuáñra bisar haré dódde. Yar age aziyattún 10 bosór dóri aijja foijjonto, tuáñra kemot giyó lóti 2016 lóti, 2017 lóti, 2026 foijjonto. Héndilla tuáñrare zulúm goijjé dé manúic RSO lla bisar diyó dé Bangladecór hókumotóre bisar goijjé dé asé né? Asé né? Nái. No táile abar ké dilam, abar ké taráre bisar dir. Edún edún maiyafuain ókkol dolo ói ói hoóde RSO r bisar sai, folanar bisar sai, RSO re no sai. Tuáñrare de RSO re saitó no hoó. Bangladecé óne tuáñrare enke óiye né, tuáñrattú RSO re saá foribó. Tuáñrare RSO re tá dec azad gorá foribó, tuáñra RSO re fuñza goró, hén honíkka tó no hoó. Tó tuáñrattú RSO no sai kiyólla hoói social media mazé abas tulá foré. Tuáñra social media mazé zeéne RSO no sai héen gorí abas tulór. Ehónor mazé AI zobana ói giyé goi, technology zobana ói giyé goi. Añárar abas oré yó fottí zubanot buzí fare. RSO no sai héen gorí abas tulódde híba. Zodi ki honíkka tuáñre e sual lan goillé, RSO hoóde íba ki? Ki no saádde tará? Kiyór bisar saádde tará? Héen hoilé, hoóde Ruáingar tonzim, Ruáingar mujahed, RSO hoóde íba, híbare no saádde, héen no hoibé yá? Tóile, yá hotágan háçilo né? Ruáingar mujahedore añára no saár héen goillé hotágan háçilo né? Añára duniyar hañsé bisar dite, bisar hotá yían bisaror laikká ówa foribó. Na añáráre zulúm gorédde íba oinno zati ówa foribó, no tákile oinno dórmo ówa foribó, noóile oinno decítta ówa foribó. Yá tuáñra zeno RSO hoói nam dóri hoór, Rohingya Solidarity Organization hoóiyoré, yá tuáñrar baaziyól bisar diyagán háçilo né? Ar tuáñra aijja 10 bosór foijjonto zulúm hái háiyoré bisar doódde, yar age bisar goijjíl de héndilla honó asé né? Nái. Aziya nodilam. Toi bisar nodile añára ki goijjúm eén no hoibá yá? Bisar nize gorí diri. Óto giyó de haliya yó, kessú kessú murubbi ókkol kúb guccá óiyore hoór wa. Tuáñra 17-18 lak maincóre endilla dui sair zon, 10 zon, 20 zon RSO r fuain aiyóre endilla gorí gurur baijja baijjaiyóre guli gorí gorí mari félai faredde, tuáñra saáte kiyó héen goilé tuáñrare mari félok goi. Héndilla Ruáingga añárattú nolar héen hoór wa. Añáttu diyela héen goittó mone hoór. Yá zeno RSO tonzim asé, etará loiyóre, Mog bagi loiyóre, fully ful uggúa diyan sabut yar age loi diyé diyé onoráre aziya yó didde. Hétara zettór mazé Ruáingga zatire Arkanor mazé repatriation goríbolla beggúne mozbut gorí dóijje, Malaysiaye, Bangladece, Cinaye, héilla aró oinno oinno dec ókkol boóut asé, étara zettór mazé Ruáinggare wabesi goríbolla hoói dóijje, noóile Bormar hókumotottú luwa forer Ruáinggare, noóile Mog bagittú luwa forer. Kanun hísafe Bormar hókumotottú luwa forer, híyan Bormar dec dehátolla. Ehón añára Ruáingga zatire Mog bagittú luwa foredde zaga kobza Mog bagit dehátolla. Ehónor mazé sinta gorí sailé, kessú hotáre báfi sailé, Malaysiattú yó hodún dibo hoór Ruáingga wabes, Bangladecettú yó dibo hoór. Ruáingga iínoré dibo de híyan sóiyi. Hoçé dibo de? Bormaye de ze fusár goré, tuáñrattún Ruáingga iínoré accept gorá foribó héen hoilé, hétara goijjúm héen hoó. Hoçé goríbo de yían tuáñra saó né? Añárattún Arkanoré azad gorí baade za foribóu. Añárar murubbi ókkol, añárar bái boináin bicí kúci óiye Arkanor mazé zai faribóu héen koi. Mogor añára zaiyum de hoçé? Zaga yían tó háli nái. Zaga yían añára tó age azad gorá foribóu. Mog bagir andare tuáñra zai nofaribá. Ehón Arkanor mazé añára Ruáingaré riparticón gorán mani óilde Mog bagiré gosái don. Héçe hará tót dibou de héen koi honíkkottú báñsuri huwai noforibóu, ar honíkkottú súalo gorá noforibóu. Bormár mazé Ruáinga ringo manúic no zaibóu noni? Añára héstan ziyót asé, añára tó híyot diya foredde. Eén óile Mondu, Bútirong, Ratirong, Coktor kissú asé. Endilla aró oinno oinno decór mazé ki ziín asé, oinno oinno tounor mazé ziín asé manúic, iínoré de asé beci tó Bangladecót ar Malaysia. Arkanor 17wán tounor fottí ekkán tounor manúic asé Malaysiar mazé. Iínoré zodi ki diya forer héen hoilé, yá ín Mog bagi zodi ki 14wán toun kobzar mazé héen hoilé, taráre beci hissá diya noforerá, beggín beci hissá no. Eén óile Mogor andare zai zodi ki tuáñra gulami háibolla, zindigi bosór Mogor gulami goríbolla zodi ki acá asé héen hoilé, sai táko, duniyaiye zendilla gorí sistem gorí Ruáingaré wabisi gorí de, endilla gorí tuáñra zabagói, héçe cúndor gorí Mogor gulami gorí faribá. Ar zodi ki no, añára zetákkal azad loi nofarí, zetákkal azadi bábe zai nofarí, etákkal foijjonto añára Arkanot nozaiyúm. Héen koi, héen koilé fottí zone larái goró. Fottí zone laráir toiyari lo. Só yóntun Malaysiattún uzar azar Ruáingaré wabisi gorár babote hondilla hondilla gorér onorá tó dehór Malaysiar hálot. Bangladecóttun Ruáingaré pablike nosár, hókumote nosár. Ar Indiyar mazé só, fottí din zulum gorér. Tóile tó añára Arkanor mazé añáráre wabisi goríbou. Añára zaigói faijjúm, acágan así, ham kessú nogorír. Añáráttu hamó gorá foribóu, acáyo gorá foribóu. Aziya onoráre e hotágan kúlasa gorí dilam de, añáráre riparticón goríbou de yían sóiyi, mogor Bormaye, Bangladece zendilla der, héndilla loibóu, Malaysiaye zendilla hoó de, héndilla gorí loibóu, mogor rait sára kessú nodibóu. NVC kard hoó diya, NVC hoó de nodibóu. Age añára Ruáingaré hodún yai kefiya hoó dil diya, híin hoó de nodibóu. Muthé gór hábos ekkán asé dé, Bangladecór mazé data kard banai diya, hórati kard, e data kard héndilla ekkán kard dibóu, iín loi soli zaigói fare, mani gór hábos eriya. Añára héndilla zulumor tole, héndilla sóngor tole, héndilla azadi sára gulami zindigi goittó nosaidde óile, añáráttu báiyain larái gorí azad gorá foribóu Arkan. Duniya yíanor mazé honókiyé larái nogorí óri dec azad gorí táki faijjé dé héndilla nái. Híyan fúinno dé hoileyó búl fúinno dé. Zodi ke larái nogorí dec azad gorí fare héen hoilé. Duniyar mazé Ruáingaré, Ruáingattún aró házaro gúna behétor polotik goróiya ókkol duniya yíanor mazé asé. Hétara honíkke holom loiyóre lekí polotik gorí dec azad gorí nofaré, hétarar honó razuanor mazé nái. Tóile ehóno nofaríbou ar sármeyó nofaríbou. Nofarédde óile duniyar mazé fottí ekkán dec azad goijjé dé asé dé larái gorí. Larái sára dec azad óiye dé héndilla nái. Fottí ekkán decór mazé larái ówa foijjé. Toi añáráttu larái gorá foribóu. Larái goillé maraiyó foré, moraiyó foré. Nizor moraré, mararé zendilla nodhoraibá, nize moraré héndilla nodhora foribóu. Toi baade ekkán decór girós, ekkán insán hísabe ekkán rait tákibou dé añáráttun, yián táibou dé añáráttun larái gorí faillé. Tóile acá gorí dé onoráre hotá yián aññí kúlasa buzái faijjí. Aññí ehón buzát lagidde, zetará Bangladecór kemor mazé Bangladecór hókumotoré ar héndilla duniyaré bisar dór, ar esulla ín bisar diya noforibóu. Tuáñráre zodi ke ei dui sair 10 zon, 20 zon manúic iíne 16-18 lak manúicoré zulúm gorí fare héen gorí gorók. Toi yiánolla onoráre aññí foóila cúrut hoói félai dé, Ruáingaré wabesi gorár babote RSO baade ar honókiye nofaríbou. RSO ye ze mara mara cúru goijjé, tuáñráttu Arkanor mazé dóngo baade ar honó zu notáibou. Acá gorí onorá hotá yián buijjó. Tóile aññí ehón kessú hotá hoiyúm dé, Arkanor bútore zeñnín añárar Ruáinga asé, yá iínoré agottú lóti Mog bagi ókkolé hoói de félaiye. Mog bagi yé de duniyar polotik ek lombor foribó Mog bagi. Tará yá duniyar torfóttu zettór mazé Ruáingaré wabesi gorár babote hotát hotá uiththé, hotát tuillé, yá taráre de zar zaga taré diya foribó, añárar hók don mani óilde zar zaga zobin, zar bíça bari taré diya foribó, honó kessú bec kom no foribó, añáráre lori soribolla azad diya foribó, añára Bormar duniyar mazé zeddúr insán uggúattu rait táke, héddúr rait táka foribó, Mogé loi zoggo mone hoilé yá. Yián ki Mogé no buzér né ki? Buzér. Yar ki goijjé? Ruáinga zeñnín gór-barir mazé asé, iínor uore niyalai diya cúru goijjé, tuáñra zogói hoçé? Bangladecót. Tuáñra Bangladec zogói, báiya, Bangladecóttu de manúic wabesi goríbou beggín. Toi tarár fúañti tuáñra cámil ói faro fán, yá tuáñra zogói. Hoçé zaibo ela? Bangladecór mazé zaga dibou? No dibou. Bangladecór bordarottu dhoún de lori lori dhandha loi bar zabi yá. Toi ela Arkanor bútore asé de híinoré yó besára gorí féler. Kiyólla gorédde héen hoilé, ze thaimor mazé e Bangladecóttu zeñní Ruáinga asé, iínoré ripaticón goríbou, wabesi goríbou, iínoré toittalla age kemot rakíbou, yián duniyar lo héndilla, onorá to hoi faro. Toi iínoré de asé ekká kemot dhikká zagar mazé lizai rakí, asté asté saplai goríbou diriya, zaré ziyót diya foré, zaré ze tokkala habos diya foré, zendilla e rait diya foré, iín de asé Bormar lizai baade goríbou diya. Toi etará saádde, yá Arkanor bútore zeñní Ruáinga asé, iíno utarar fúañti cámil ói zogói, zeñní ki dóiyalle sérangot ói zogói. Hétara dháli goi, abar aiccé de. Yián de ze hístiri Ruáingalla boni giyé goi 2016-17 baade lóti, kiyamot aiyé foijjonto yiánoré honó buzái no faribóu. Añára Ruáinga zati uggúa dháilam boi, refuzi óilam, 2016-17 mazé endilla endilla mamala héen hoi, Google-or mazé uddún sára zibon táki zaibói goi. Yián honó buzái no faribá. Tóile yala Ruáinga zeñnín Arkanor bútore asé, hétarattú uggúa hímmot táitou. Añára no dái, añáráre Bormar hókumote zulum goijjé, añáráre Mog bagiye zulum goijjé, añáráre boóut dhoilla bodhoilla añára zulum hái baade yó añára Arkan eri no zai goi. Hotá yián Ruáingar torfóttu hoói no fare fán, cúde Mog ek zate hoói fare fán, Ruáinga beggún dháil goi, yián añárar dec, yián añárar sómori, añára Ruáingar anní de hotá yián hoibólla, yad asé Ruáinga asé de híinoré yó nela dibolla surot goijjé Mogor. Añár VDP gán zodi ke Arkanor bútore añárar Ruáinga asé de iínor han foijjonto foóñsedde óile, onoré aññí hát zur gorí hoiyúm. Meherbani gorí tuáñráre mari félok mone hoilé, Ruáinga Arkanor bútore asé de iínoré mari félok, toóu Arkan eri no zaiba. Iín ekdin añárattún endilla razuan ókkol uçí aibó, Arkan azad goríbar cómot añár Ruáinga zati 5 lak accíl Arkanor bútore. Ehón 5 lak ottu 6 lak asé. 5 lak, 6 lak Ruáinga Arkanor bútore accíl, Arkan azad ódde hála. Eén hoiyóre añáráttu hoi fara foribó. Zodi ke Arkanor bútore asé de Ruáinga, iíno zodi ke dái giyé goi hoilé, Arkan muthé Mog zatiye, Boddú zatiye azad gorí Ruáingare raiyot ligiyé fán ói zaibou goi. Etará uggúa polotik, Mog bagiye ibá gúrai Ruáingare besára gorí dedde, Bangladecóttu aibó de, iínor fúañti cámil ói zaigói fare fán. Acá goijjum de Arkanor bútore ze Ruáingagun asó, onorá añár hóborgán zodi ke fúinno de óile, fottí ezzon, tuáñra 10 bosór foijjonto zulúmoré bordac gorí faijjó, ar 1 bosór kiyá no faittá? Incáalla, bec issá acá gorí de añárar mamala yián 1 bosóror bútore hól óibo, añáttu héen hoitó mone hoór. Hom az hom añárar rait añára no failé yó, héndilla RSO mari mari eri tuáñrare 1 bosóror bútore dura de félaibo. Ar zodi ke 1 bosóror bútore tuáñrar marar zulúm loi no zogói de óile tuáñra beggún kemot fúrai félaibo. Acá gorí de onorá hotá yiánoré yó kiliyar báfe buzí faijjó. Ehón kessú hotá hoiyúm de aññí. Zeno añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army. Aziya endilla báfe hoiyúm, aññí ezzon personal ARSA supporter óileyo, aññí ezzon Ruáinga, aññí ezzon Ruáinga sobse age, aññí ezzon Ruáinga, aññí eggúa Musolman. Baade yó aññí ezzon Ruáingar media, aññí Ruáingalla kessú hotábattára tulí de eggúa manúic. Aññí ARSA supporter óiyi de, aññí añár personal hotá. Añáttu ARSAr kessú hotá hoitó mone hoór aziya. Beci báiyaindóre personal hoiyí diya asé, toóu social media mazé aññí Tará beggíne fúna mangóri hoóir, onorá fura Ruáingga zatiye fúna mangóri hoóir. Yar 2 mac age, 3 mac age hoiyé dé asé hotá iín. Abar noiya gorí hoó foredde ki héen hoilé, tuáñra yar age yó dui zon, tin zon, sair zon, fañs zon manúic ókkol mari félaiyé, RSO hoódde híbaye ARSA r membor ókkol. Tóile ARSA r membor ókkol zodi ke endilla gorí kuñtta kuñir mare fán zodi ke Mog bagi, RSO ókkole, RSO bagi ókkole mari félaidde óile, uggúa kuñir maitté óddon, eppór dui fore mare dé. 810 fór dóri guli mari uri manúic ókkol zeénne fúrai féler, tuáñra personal añáráre enka hoódde híba uggúa ARSA r membor, córom no lage? ARSA r gulir mukóttun balu neile dé, ret balu neile dé niki? Ó ARSA ókkol, beci muhábbot gorí tuáñráre. ARSA fúraite nodiyum. ARSA fottí ezzon fúrai gilé goi, membor ókkol fúrai gilé goi, añára nize ARSA goríyum héen koi. ARSA endilla goríba dé né? Tuáñráre Allaye héen koiyé dé niki? Mani tuáñrár kual sá lati maille yó, tuáñra no dekké fán gorí zaiyé goi, no fade héen koiyé héilla niki? Añáráre tuáñra buzái do. Ó ARSA r dhoóñr commander ottún cóñço membor foijjonto fottí ekzon fóusor hoiddé. Tuáñra añáráre buzái do. Bangladecór kemot edún ARSA r fuain, RSO r fuainde mari félaiyé, ARO r fuainde mari félaiyé, ARA r fuainde mari félaiyé. Iínolla tuáñra saái táikko dé mani ki? Tuáñrár gulir suñttú héen óile balu neile dé héen noóra. Gulir suñttú tuáñrár ingottú no neile. Bangladecór kemor mazé añárár ARSA r ettó ettó zimmadar ókkol dhang dhang dinot dúija bazar Romzanor mazé uggúa deikkó. Ottó zimmadaroré guli goijjé. Yá giyó dé haliya zennó mari félaiyé. Ibá uggúa bodda zimmadar. Ami sáppot di uggúa. Ibáre yó mari félaiyé. Te iín ki? Aró boóut asé. Nam, beggúnor nam hoó no forer. Iín RSO ye, hétare Ruáingga, tuáñra ARSA, tuáñra Ruáingga. Tuáñra Ruáingga, tará Ruáingga, tuáñra hátiyar ola, tará hátiyar ola, tuáñra training diya, tará training diya, tuáñrar buk sai, matá sai sai. 10 fór goni goni guli mari faredde, te tuáñra sai ké táko? Tuáñra guli suñttú guli no neile. Haré hoitam? Haré buzáitam? Yala koume ki buzíto sar? Aññí tuáñráre ki buzáito sair? Buzí faron né, ó ARSA r báiyain? Tuáñrattú kessú pawar dahá foribó. Añára yó mari fari, añára tuáñráre no mari de. Enkó dahá foribó no né? Tuáñrár kessú añára hálot dekíle, ARSA r buk mori zar goddé. Odinna RSO r fuainde guñça guñça no zon ARSA r fuain dóri bon gorí félaiyé dé. Tuáñra ki gorí faijjó? Ar añára ARSA mak gólibolla maincóre hondilla gorí dabot diyum dé. Tuáñra ekzonke mari dahái no faro. Tuáñra ekzonorke dóri dahái no faro. Tuáñra zodi ki añárar manúic iín eri no dile, añára yó tuáñrar manúic iín eri no diyum. Engó tuáñra hoi ke no faro? Tuáñrattú añárar hotá fúnte gom no lage dé né? Ó ARSA r báiyain ókkol, tuáñra añárar hotá no fúno dé né? Tuáñra to fúno. Tuáñrattún especial añárar hotá fúnibolla manúic asé no ni? Te tuáñra ki buzá sor koumoré? Hoibá de, óde no zon dóri félai din uddár goijjí, héntu beya. Hondilla uddár goijjó, foran loi. Tarár gaar mazé sam raikké né? Tarár gaar mazé sam raikké né? Maitte maitte, uñtte uñtte mattur lole baijjé dé. Hó, tuáñra to kessú gorí no faro. Tuáñra hodún Ruáingar furarire mari no faro héen hoilé, tuáñra Mog loi hondilla larái goríba? Tuáñra sur gorí sur gorí zindigi bór sur gorí larái gorót fariba niki? Tuáñra Bormar hókumot loi hondilla gorí larái goríba? Tuáñra zindigi bór sur gorí sur gorí marat fariba niki? Tuáñrattú neliya foribó. ARSA zindigi bosór kúttai kúttai bútore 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 larái goille larái no óibo. Ruáinga koum azad no óibo. Ruáinga koum aró 200 bosór mane entezar goríbo niki? Iín tuáñra ki goródde? Iín tuáñra ki goródde? Dec azad goitté tuáñra ze loo loi, ze rasta loi soli zor, 200 bosór laibo. E 200 bosór mane entezar gorí gorí táile óibo niki Ruáinga? Tuáñra zodi ki Ruáingar, tuáñrar mujahedor manúic mari félaidde hoóde Ruáingga kuñtta kuñre, iínoré uddúa tuáñra guli gorí nofarór héen hoilé, tuáñra Mog loi hondilla gorí lorai goríba, tuáñra militari loi hondilla gorí lorai goríba. Báiyain, hotá hoóidde híinoré báfi sindi sai ham goríba. ARSA r cóñço memboróttu dhoóñr komandar zimmadar cóñ hotá iín hoilam de, tuáñrattú fottí ekkánor bodola loi dahá foribó. Fottí ekkánor bodola loi dahá foribó. Tuáñrar uggúa mari félaiyé, tuáñrattú uggúa mari féla foribó. Hómot, tuáñrattú 50 zon mari dahá foittó. Toóu zodi ki nofarór óile tuáñrar uggúa maijjé, tuáñrattú uggúa mara foribó. Eén óile añára tuáñrar biccác goijjum de, tuáñra Mog loi militari loi lorai gorí faribá de. Noóile tuáñrare zodi RSO mari mari fura féla farór héen hoilé, tuáñra militari loi lorai gorí dahá goríba. Acá gorí eddúr buzí faijjó. Hotá hoilé beci hoó foribó. Toóu eddúror mazé hotáre céc gorí dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo bídiyo hámic kom soó ar fúno, onorar beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.